Hola, soy el doctor Saldaña y hoy te traigo tu cápsula La Salud en cuanto al ronquido. Bueno, levanten la mano todo aquel que ronca. Y es que aunque no lo crea, es un problema, señores, que se está haciendo cada día más y más de moda. Una moda que no solamente va a perjudicar a la persona que lo está padeciendo, pero también a esa persona que está conviviendo con esa persona. En Natsol nos especializamos con alimentación y suplementación para los problemas que nos aquejan. Y el roncar es una de las consultas más aclamadas, señores, en el centro. Pero pregúntese, ¿por qué usted ronca? Bueno, te cuento, son muchos los factores que están detrás de los molestos ronquidos y muchos de ellos se encuentran en los hábitos de vida que nosotros tenemos. Te voy a explicar. Bueno, tenemos el tabaco, por ejemplo, que favorece los problemas respiratorios, los ronquidos nocturnos. También está el consumo de alcohol, otro culpable de que una persona ronque, además de provocar un sueño que también es muy poco reparador o de pronto interrumpido. Otra causa es irse a la cama con el estómago demasiado lleno. Las cenas copiosas producen digestiones pesadas y estas a la vez van a provocar, señores, un mal descanso y esos odiosos ronquidos. También el dormir boca arriba puede producir ronquidos porque los músculos de la garganta se empiezan a relajar, las vías respiratorias se empiezan a estrechar y haciendo eso que el aire que va a salir tenga menos espacio y comience a sonar provocando ese ronquido. Pero también tengan en cuenta que el síntoma de apnea del sueño, un problema de salud que puede ser bastante serio y que necesita el seguimiento de un médico también puede producir ronquido. Y les dejo también que el sobrepeso, que puede ser también el responsable de los ronquidos. Entonces, teniendo en cuenta estas razones, es bueno que usted, señor que me está escuchando, señora, preste atención y empiece a tomar medidas que pueden ayudar a solucionar el problema, como es el cuidado de nuestra dieta. Pero quiero compartirte que hay alimentos que son poco recomendables si roncamos o si queremos evitar hacerlo. Quitándolo de tu estilo de vida, sustancias como el tabaco o el alcohol, como les acabo de mencionar, al igual que alimentos como el picante, comidas excesivamente grasosas para la cena, los fritos, los lácteos, usted señor, usted señora, pudiera sentir que su sistema trabaja mejor. Y usted a la misma vez puede agregar los alimentos buenos, como son la cebolla, como es el ajo, como es el aceite de oliva, como es la menta, el eucalipto, el romero, el tofu, frutos secos, salmón, leche de soya, sardinas, el jengibre. Usted va a darle a su salud mejores herramientas. ¿Ok? Así que por lo tanto usted ahí lo tiene. Si usted ronca, señor, señora que me está escuchando, primero busque el causal, haciendo cambios en su alimentación y suplementación. Usted se puede ayudar mucho mejor. Así que les invito a que nos sigan en nuestras plataformas sociales para estar al tanto de cómo la alimentación puede ser un aliado para usted. Ahora, si usted necesita ayuda para un problema de salud, tanto aquí en los Estados Unidos como en México, no dude en contactarnos al teléfono de la salud 704-302-1246. 704-302-1246. Tengan ustedes un lindo día, pero como siempre lo decimos, que sea siempre el más saludable. Hasta una próxima entrega.